Shalom, horas anjaha selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Paima ijalo hita hata ni Naibata, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita lobei. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni ateimu, ihasomani pargogohi Ham hanami. Boi hanami marmalas ni uhur bani kebaktian Minggu sadari on. Ase pe beribadah hanami secara online, tapi kuasamu, pangkasomananmu, nyata do ai boi saksihon hanami. Sihol hanami manjalo hatamu, idop ma uhurmu Bapa. Ibagas kuasa ni Tonduy bere Ham bannami hikmat, ase marpangarusion hanami manjalo hata in. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Horas banta ganupan atene. Janah sehat, janah tetap kita semangat bani mandalani goluhta ari-ari. Buka hita Bibelta, jalo hita hata ni Naibata humbani Markus bindu 3, mamungkah humbani ayat 20 das hubani ayat 35. Sonon ma ihatahon ijai. Jadi masuk ma ia hu bagas sada rumah, marurup ma use roh jolma, pala seng sompat sidea mangan. Dob ibogei sindohorni ai, roh ma sidea laho mangalopsi, halani nini halak na podoan do ia. Ia sibotoh surat na roh hun Jerusalem, nini sidea do, na siniaran ni Beelsebul do ia, anjaha mangunsagahkon kopala ni setan do iusir setan-setan ai. Jadi idilo ma sidea hu lobeini, anjaha marlimbaga ma ia marsahap pakon sidea. Sonaha ma ra setan mangusir hasoman ni setan? Anggo marsilisih sada harajaon samahsi, seng anjai totap harajaon ai. Anjaha anggo adong sada rumah tangga marsalisih samahsi, seng anjai totap rumah tangga ai. Ase anggo marsilawanan setan ai samahsi anjaha marsalisih, seng totap be ia, tapi na laho bois ma ia. Seng boi imasuki halak rumah ni halak na gogoh, laho manrampas ugasni, anggo lang lobei isangkut na gogoh ai, dob ai pe ase tarbuatsi ugas-ugasni. Na sintong do hatangkon bani nasiam, tarsasap do sagala dosa ni jolma ronsi panrisaion ni sidea, tapi halak na mangapasi Tonduy Napansing, seng dapotan hasasapan ni dosa ia ronsi sadokah ni dokahni. Mangonai do bani utangni ai ronsi sadokah ni dokahni. Sonai ma ihatahon halani sidea partonduy na mabutak do ia. Jadi roh ma inangni pakon saninani, i darat do sidea jongjong. Anjaha isuruh sidea ma na mandilosi. Hundul do na mabuei ai manliotisi, nini sidea ma dompaksi, tonggor ma i darat do inangmu, saninamu pakon botoumu, laho mangindahi ham. Ibalosi ma sidea, nini ma, ise do goranon inangku, anjaha ise do saninangku? Jadi ikawahkon ma na hundul manliotisi ai, nini ma, on do inangku, on do saninangku, ai na mangkorjahon harosuh ni Naibata, ai do saninangku, ai do botouhu, ai do inangku. Ai ma dasni. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta tene. Hita ganup na sada haporsayaon hubani Tuhanta Jesus Kristus. Pos uhurta bani haganup kondisi, situasi na idompakkon hita, totap do boi iamenhon hita Tonduy Napansing. Hata ni Naibata na dob ijalo hita ai ma na gabe panotap, ase boi idalankon idompakkon hita haganup parungtolon ni goluh. Dan itu juga yang dilakukan oleh Tuhan Yesus selama pelayanannya di dunia. Dia banyak mengalami persoalan, difitnah, diusir, bahkan dijadikan menjadi posisi orang-orang yang tidak baik. Tetapi dia tidak pernah menyerah, dan dia tetap berdiri mempertahankan visi misi Allah yang telah diberikan bagi dia. Hatahononta sonon, tidak semua perbuatan baik dapat diterima dengan baik. Menjadi pribadi yang berbeda dengan banyak orang dijalani ataupun kita lakukan pribadi seperti itu terkadang menghadapi tantangan yang berat dan tidak segampang, semudah yang kita pikirkan. Nah, oleh karena itu diharapkan i tongah-tongah ni pergumulan ni kehidupanta, maningon do boi hita berdiri tegak, maningon do boi hita sirsir totap mangkawah dompak Tuhan sebagai penjamin, pemelihara, dan pemberi berkat bani haganup na sihol horjahononta. Anggo bani teksta on, Yesus mengalami, katakan, sesuatu tindakan dari orang-orang Parisi, dari orang-orang yang disebut garis keras pada waktu itu. Ia mengajar, ia menyembuhkan orang sakit, ia mengusir setan, ia katakan membuka jalan bagi orang percaya, tetapi dia dituduh melakukan, melaksanakan pekerjaan yang tidak benar. Wow, sangat, sangat berat sekali menghadapi seperti ini. Kita melakukan yang baik, kita berusaha berjuang demi untuk kebaikan ataupun kebersamaan di dalam masyarakat, di dalam, katakan, menjalankan apa yang dikehendaki Tuhan. Tapi dituduh melakukan pekerjaan yang tidak baik. Bahkan ahli-ahli Taurat menuduh Yesus tidak waras. Ini semakin parah ya sebenarnya. Menuduh pelayanan Yesus mengusir setan, menyembuhkan orang sakit, dan juga mengajar, disebut atau dituduh dia melakukan pekerjaan yang tidak waras. Tetapi kembali kami ingatkan, dia tidak menyerah. Dia tetap berdiri tegak dalam menjalankan apa yang telah diperintahkan oleh Bapanya dari sorga kepada dia. Nah, Bapak Ibu, jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, tentunya ini juga menjadi jaminan pegangan bagi kita. Banyak hal yang terjadi, banyak persoalan yang kita hadapi, tetapi harus kita ingat apa tujuan kehidupan kita selama hidup kita di dunia ini, dan bagaimana cara kita untuk melewati rintangan tantangan itu, tentunya bergerak dari tujuan yang telah diberikan Tuhan bagi kita. Nah, Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, anggo ipardiateihon hita das hubani ayat 22 ronsi ayat 30, ahli-ahli Taurat dengan Yesus Kristus mengatakan ataupun membuat sesuatu perbincangan. Ahli Taurat mengatakan, yang dipakai oleh Tuhan Yesus dalam mengajar mengusir setan adalah bersekutu dengan Beelzebul untuk menguasai kerajaan kegelapan. Beelzebul ini adalah tertinggi atau penguasa tertinggi dari kegelapan. Penguasa tertinggi dari kegelapan. Hujai do ihatahon Tuhan Jesus manjalo gogoh ronsi pangurupion bani horja pangidangionni, ase terjadi kerajaan gelap i dunia on. Oh, ini tuduhan yang sangat-sangat kejam. Ini tuduhan yang begitu menyakitkan sebenarnya. Padahal ahli-ahli Taurat dan barangkali orang-orang Farisi tahu benar, tahu dengan pasti bahwa barang siapa dapat menerangkan kebenaran, barang siapa dapat menyatakan kebenaran, itu adalah pekerjaan Roh Kudus. Nah, sehingga pada akhirnya, jika terus-menerus orang-orang Farisi, ahli-ahli Taurat menyatakan Tuhan Yesus bersekutu dengan Beelzebul, yaitu penguasa setan yang tertinggi, itu berarti mereka menolak Yesus. Itu berarti mereka tidak lagi mengimani kuasa Roh Kudus dalam kehidupannya. Sehingga ipatorang, ipatugah Tuhan Yesus do age bani teksta on, na mamparnalang Tonduy Napansing, na mangapasi Tonduy Napansing, seng dapotan hasasapan ni dosa ia ronsi sadokah ni dokahni. Yang namanya mangapasi, menghujat, itu berarti kalau kita lihat kamus menolak dan membenci dan bahkan mengusir, sehingga dia benar-benar tidak menerima Roh Kudus itu dalam kehidupannya. Jadi, anggo domma sonon hata ni Tuhan, artinya anggo domma mangapasi, menganggap tidak ada, menganggap tidak ada artinya, seng adong hajongjonganni on i lobei-lobei ni Naibata. Seng adong, katakan, kehidupan na sihol behon ni Naibata be hubani posisi hajongjongan ni halak na sonon on. Nah, halani ai hubanta haganupan, Minggu Trinitatis on paingatkon hubanta Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus, Tonduy Napansing, satu hakikat tiga fungsi bani kehidupanta. Ai ma na totap manjagai hita, ai ma na totap mamasu-masu hita, anjaha ai ma totap memperlengkapi hita, sehingga lang dong ongga tubuh goluhta mangapasi ataupun berseberangan dengan apa yang Tuhan kehendaki bani kehidupanta on. Mata rohani ni orang Parisi ronsi Saduki ai domma buta. Mereka menolak Roh Kudus, mereka memfitnah secara terus-menerus, itu namanya menghujat Roh Kudus. Dengan demikian tidak akan mendapat ampun. Ai ma na ipatugah bani teks on. Halani ai hubanta ganupan, ya, bani pardalanan ni goluhta on maningon pakei hita tene. Ada Tuhan, ada firman, ada Roh dalam kehidupan kita. Janganlah sekali-sekali kita menghujatnya. Mamparnalang ai bani goluhta. Kita hanya asyik dengan dirita seperti orang Parisi, asyik dengan reputasinya, sehingga menghalalkan segala cara, sehingga mereka jatuh dalam hukuman Tuhan. Bani ayat 31 das 35, isobut do ijai, ise do goranon inangku anjaha ise do saninangku. Bagi orang-orang Yahudi pada waktu itu, sangat berbeda pemahamannya dengan yang diharapkan oleh Tuhan Yesus. Mereka menganggap keluarga itu hanya sebatas hubungan darah. Sehingga Tuhan Yesus menjelaskan siapakah yang menjadi keluarga, anggota keluarga Allah, mereka yang melakukan kehendak Tuhan. Itulah, merekalah yang disebut anggota Tuhan ataupun masuk dalam keluarga Allah. Kata kuncinya di sini melakukan kehendak Allah. Ini berbicara dengan kualitas, melakukan kehendak Allah. Ini berbicara dengan iman, melakukan kehendak Allah. Ini berbicara dengan ketaatan. Dengan demikian mereka seperti orang yang memprioritaskan kehidupannya dari kekuatan Allah, memprioritaskan kehidupannya dari apa yang telah diterima oleh Allah, diterima dari Allah dalam berbagai persoalan sehingga dia dapat menghadapinya dengan baik. Nah, hubanta haganupan, na gabe perenungan banta, domu hubani ambilanta sadari on, kita dituntun untuk berani menghadapi zona tidak aman. Ya, barangkali zona tidak amannya bisa datang dari komunitas, bisa datang dari keluarga, bisa juga datang dari pekerjaan atau lingkungan kita. Tetaplah berdiri tegah. Beranilah menghadapi zona yang tidak aman tersebut, sehingga kita bisa tetap berdiri, maju, dan tetap dalam kebenaran firman. Meskipun difitnah maupun dikatakan dalam bentuk hal-hal yang tidak benar dalam kehidupan kita, ulang marhiteihon ni ai tadingkon hita Tuhanta. Ingat, Dia selalu bertindak adil dalam kehidupan setiap manusia. Jangan menghujat Roh Kudus, karena kehadirannya selalu menyingkapkan kebenaran dan pengajaran. Laho Tuhan Yesus hu surga, turun Roh Kudus, Ia ma mangkasomani, Ia ma mangajari, Ia ma mangapohi. Nah, anggo lang ijalo hita ai, itulak hita ai, iparnalang hita ai, berarti kehidupanta juga berakibat buruk anjaha fatal i lobei-lobei ni Naibata. Minggu Trinitatis, Allah, Yesus, Roh Kudus memaknai dan menyaksikan haganup bani pardalanan ni goluhta hubani sada hakikat ai, Allah Bapa, Allah Anak, dan Roh Kudus, tetapi memiliki tiga fungsi i tongah-tongah ni kehidupanta. Nah, halani ai hubanta haganup, talup ma hita martarima kasih hubani Tuhan, bani haganup pasu-pasuni na dob ijalo hita. Amen, martonggo ma hita. Makasih Tuhan, bani kuasa ronsi idop ni uhurMu, na dob ijalo hanami, toma ibogei hanami hataMu na mapansing in, andohar boi ma ai totap gabe sijoloman nami laho mandompakkon goluh nami ari-ari. Ididah ibotoh Ham do homa hajongjongan nami nuan Bapa. Secara khusus kuriaMu GKPS Tambun berduka marhitei parujung goluh ni sada na hinaholongan nami, sekretaris jemaat kuria on, ai ma sintua Padiman Saragih. Ibagas holong ni ateMu Bapa, keluarga na tinading, inang ronsi niombah, age kuriaMu on Ham ma na mangapohi. Ase marhitei kekuatan na humbaMu, boi hanami use mandompakkon, mandalankon haganup parentahMu, ija pe hanami marianan. Bere Ham ma malas ni uhur berikutni bani keluarga na tinading ni sintua nami on. Pos do uhur nami Bapa, age hataMu na dob ijalo hanami, ai ma na gabe jaminan bani pardalanan ni goluh nami, ase totap hanami baen malas ni uhur, janah baen hasangapon bani goranMu. Ibagas Kristus Jesus jalo hanami riap pakon tonggo on. Amen. Lanjut ma hita mangumpulhon galanganta tene. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi. Sombah ma Jahowa marpaheian na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita laho mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma tonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah pasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah hupabangkit ma hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipinduannima humbani Bapa in marhitei goranKu. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen.